President of India aphansi ka-address. Laphan keloji pulo tangte DC si lo nangji. Lasi nelitum DC along nangkepi. Lapen ke a-copy an ke CEM aphan ta lopo, lapen APDCL aphan ta lopo, lapen ke Home Ministry aphan ta lopo, Governor aphan ta lopo, lapen President aphan ke lovekpo. Nelitum a-demand ke lake mo pen ta ningjelo. Autonomous State Day mathatha ningkan 55 ta soselo. Article 244A kedo. Seta ilitum ke thekthe pen ajok anta longle. Kehang kaprek atum si klem athema Tuliram Ronghang si kipu ke di. Arnisi protest. Oh, arnisi protest, nesi bang 200 munti ketoidunbom mati. Poisa ta alangli si kerapdunbom mati. Anke BJP along bang kopilo ne viji arnisi ta pini videtlo kan, de pachechok pachetheng vare. Nelitum ke chechok chetheng ning dokde ke. Akam si kechun nangji. Lasi ain ateng si keklem nangji. High command ta ke sila high powered committee keklem nangji akam ta hadak law along tokte le. Law along ito ande le council helo, State of Assam lo pu dak ke ande a-power, land and revenue aputhak ke. Alanglitum lo klem nangpo. Okay, sir. Pini laso memorandum ka-submit ardi dingpik pensi nelitum karjulonglo. Seta pini bang armu komhek kopi pone. Armu komhek atheke chesik pemelo kado itum ta vanglo amat alanglitum agari kadokave mane khangthip abang ke. Ha Amtereng, Chinthong asor aphan, Amri asor aphan, Amtereng along khangthip, Bithung asor aphan khangthip, Kopili along. Hamren ta. Amreng asor aphan khangthip, Hamren asor aphan khangthip, ha Vothatlangso along, lapuson dibi. Lapen pu anatthu, Kaziranga. Kaziranga anatthu ta khangthip. Ha Silonijan khangte, autonomous state ta avedetji ke. Nangtum ke non Hemprek si top priority, aphrang si aphrang pen ta lo. Aphrang pen kali, sir. Kalanglo, nelitum neli. 2016 arni, HSDC aphan neli kipu tekang, neli hadak si do laso ahut. Itum autonomous state kehangbomlo, amat kehang abatai tin, Sixth Schedule a-power abang chethanchet titi, ije surrender det titi. Lasi autonomous state hangvek nangpo, longvek nangji. Seta la kehang un ahut autonomous, Sixth Schedule a-power abang che-surrender nangne. Ai chinine det sa mo si che-surrender bomlo, lasi kapachini nangji aphan netum klem nangkoklo. Sixth Schedule, Article 244A along ketok do ke ante. Sixth Schedule paragraph 20 pensi autonomous state klemji pu hadak ketok do ke. Ai ke. Nanglitum kethekthe pen ajoksi 1995 aningkan longle aron ta ingpu thu angvi thudetlo ke. Alienation of land pu. Itum Sixth Schedule kethekthe apotlo ke lake ante. Sir, non-tribal aphan deletion. Anke chokche lang nangli ta kethekthe abang lo. Lasi hedi. Sir, hala lo, pen ke 2011 aningkan, 2011 aningkan. Sir, non-tribal 2011 aningkan. 2011 aningkan, 2011 aningkan, MoS kasohi ahut, halaso ahut, paragraph 2 subparagraph 7 apot ke chevar thu chor amat State Election Commission aphan power chipidet ke di. More power hangpo, sir, power kedo-an chevar thu phit titi ke. Non-tribal issues abang. Non-tribal atum pen netum ke pubomlo kai ke ta. Kethan nangji, kangthan nangji Tuliram Ronghang. Arju damo. Ha? Ingthanpo lake. Kangthan nangji ke, kangthan nangji, tha be ingthan ver chokji ma. Alo selam nanglang bo. Alo selam nanglang bo. Paragraph 2 subparagraph 7 ne. Oh, pura Tuliram Ronghang alongsi dolo le lake. Hala alo selamledet ke. Alo selamle tike ingthan no. Ingthan tha na. Jongsi ingthan ver me pute nangli pi apot ingthan ver de. Ingthan non nangli. Nangli ingthan non. Ingthan non, non ba ingthan non nangli. Ingthan thi nangli un-e. Athema ajak alo avedet ke ante. Alo selamledet ke. Netum High Court pen netum order chebe pass lo ke ante. Non ke dolo, lake hala alo selamledet nangli ta pu-an lu nangli. Alo selamledet tik ke administration ke klem un-e. Administration ke di law pensi klem. Government ke. Administration man lo klempo. Dak ke election kehai atum. Law paper selamledet. Hanglo. Hanghe sir. Non ta issues dong ami ke. Lake tok-etlo, memorandum along ta do. Paragraph 2 subparagraph 7 pu toklo ke hadak. Awareness bang pi pon-ikdet lo sir atum. Pudetlo, paragraph 2 subparagraph 7 pulote pilo. Pilo, daksi do-etlo. Daksi do-etlo. Daksi do-etlo. Athema amen ingthanji pulote a-law along tokte pinlo si kangthan unpo. Tuliram aphan arjai thalang ite. Ha? Kopusi kangthan unpo. Tuliram Ronghang ingthan unte. A-law avedet ke mang ingthanthe. A-law ta selamledet ke alang. A-issue lo lahelo. Paragraph 2, subparagraph 7 helo a-issue lo. Lake kaita netum doverlo lake. Agi sir, non phong nai. Pini ta ningje soklo, non memorandum along ta do. Memorandum nangpaklanglo. Nanglitum ko-an akilu ma. Lason akilu hedi. Alang lagi, goti media ko. Nanglitum, nangli ta ko-an lu nang. Tuliram aphan arjai me tisa. 244A. Issue sedang nanglitum changes bang, kosonsi dokok mo laso bang si. Issue ta change si lo ti. Lake, paragraph 2, subparagraph 7. Mandate. Panjat lo. La, la. Sixth Schedule alongsi do. Nangli nangtheklongle pinle ta toktedet, kopilo nangli pu ore. Sir, laso awareness bang. Nangli ta chipilu nangne. Nangli chipilu nangne. Dei. Nangli chipilu nangne. Dei. Nangli ta chipilu nangne. Dei. Nanglilo. Non te avedet pu nangli pubom ke. Konatlo sir nangli aphan? Lake mati. Non nangpaklang thulongle mati. Acha, akam avelo hala abang ke nanglitum pine do ma nangarjuji. Sir, nangli people. Ha? Ha? Nangthak-etlo ke, nangpaklang-etlo ke. Nangpaklang-etlo me. Awareness ta kaita pibomlo ke. Tuliram aphan pi apot arju haihedet. Nangliphan pi apot Tuliram aphan arju haihedet. Pi apot arju haihedet nangli Tuliram aphan. Tuliram si nangtoidun bodi. Nangli kali Tuliram kali Bongo Sena si nangtoidun nangliphan. Lake Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena, nangli ke. Karju thukang tung nalo. Adjustment abang ke, eviction alam nungsi langdam pulo tangte, hadak sarthe phangcho abang ke High Court along pen order long-etlo. Bonsitame pini arni anta council pen dak tharli haihedet. Kopisi pu laso aputhak. Late katharli haihe ke chinilo ke di. Lake alanglitum ke Bongo Sena arideng si dokok. Bongo Sena pen Bihari atum a-vote pensi election kehai ke alanglitum. Lama si alanglitum tharli haihedetlo. Lahelo itum tribal atum an, lapen Khilonjia Okhomia, lapen Adivasi atum an, chelangpet pen jongsi ilitum election papehaihe te, hala election kehai atum si tharli unji. Lake law along si ketok do. Pamohet alam pen chingbar-ik krepo. Nanglitum aphan jasemet kedamtang apor ahut PGR, VGR kachesong along participate dunde. Tame non abang nanglitum labangso issue ke-enpon ke, nanglitum lake rat chari ale kachoji aphansi, labangso a-topic abang ke-enpon pusi akoi dokok lasi ko. Lake nelitum ke chiklo jon phli aphrang pensi nelitum a-program kethik lake. Hala chiklo jon phli aphrang, May chiklo pensi nelitum ke pini a-program kethik ke ante. Halaso ahut pensi la-an ta klemji pu nelitum pu-etlo ke. Athema election ahut ke, dei. Election ahut ke alanglitum pulo, election hailote, tangdetlote eviction ji pulo. Election haidet amat abang eviction thedet. Anke election kehai atum si eviction ji ke ante. Lahelo. APHLC supporters lapen protester atum aphan khang-et lasi laso aputhak kopisi pupo. Lake ilitum neli kaphere, neli kachini ke Bongo Sena RSS atum aphan, Bihari atum aphan kaphere pen ajoksi, Mona Chauhan aphan kaphere pen, lapen Pawan Kumar Rai aphan, Ajit Dey aphan kaphere pen ajoksi alanglitum eviction haihedetlo. Lapen nelitum aphan pini meeting pedo longleji akam keklemlo alanglitum helo. Nanglitum next agenda kopi pupo sir? Nelitum agenda ke lake la awareness program ke dobompo nelitum abang ke. Klembompo lapen ke ason ason do-ik lang, non amei ke nangthan-et un-edetlo.